Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Video-ko a·bachengna skang na·songo maiba update news-rang donggenchim ong·ode anga screen-o angni phone number-ko on·atenga. Ua phone number-ona directly na·song maiba update news-rangko on·atna sikgenchim ong·ode, badiaba maibarang ong·genchim ong·ode, na·songni songo noko maiba obostarang ong·genchim ong·ode, video-ni clips-rangko ba address-rangko namen·ba type ka·eba na·song watatna gita man·aigen. Una agreba saniba YouTube channel-o maiba problem-rang ong·genchim ong·ode, na·song angna contact ka·na gita man·aigen, jerakba problem ong·genchim ong·oba mo. Da·alni video-de ian saksa A·chik YouTuber-na bilongen dukni kobor ripengrang, iani gimin na·songna anga ia video agananggen, video-ko na·song namen·ba niangaibo, sani gimin ong·genchim, na·haite na·song thumbnail aro title nio na·song ma·sienggenok. Uan A·chik YouTuber Chayan R Marak ong·a, jean Garo Technical channel-ko chalaiachim. Bini channel uan disable ong·aha ba terminate ong·aha. Bia tech video-rangko upload ka·achim. Uan ge·gni strike man·ani gimin bini channel-ko terminate ka·ataha inenba bia aganenga. YouTuber-rangde simsakna gita nanga, habi jabi video-rangko, jerakgipa video-rangko upload ka·na gita nangja. Uni gimin simsakesa video-ko upload ka·na gita nanga. Badiaba somoirangode ge·sa strike man·oba channel-ko terminate ka·ataia, da·ode bilongen rakenga niamrang, YouTube-ni niamrang. Ge·sa strike man·ani giminba channel-kon directly terminate ka·ataia. Uni gimin simsake video-rangko upload ka·bo jerangan YouTuber-rang ong·achim. Degimna bia gital channel kuliaha. Na·song sakantin bina support ka·na gita man·gen. Uanoba bia tech video-rangko upload ka·gen inenba aganenga, link donga description-o. Garo Tech by Chayan MK inenba channel-ni bimingko dona, na·song re·angbo aro support ka·na gita na·song gualpanabe. Mainanoba na·song sakantin chanchetna gita man·a mo. Ge·sa channel-ko run ka·a aro ua channel disable ong·jokode badita gisikrang down ong·anggen mo. Da·ode bia starting-oni jeko agangenchimode a·bachengaoni bia channel-ko grow ka·na gita nangaigenok. Uni gimin na·song sakantin support man·genchim ong·ode bia ta·raken grow ka·na gita man·aigen. Uni gimin sakantin Grinison Marak family-oni badita ia video-ko niengachim na·song sakantin support ka·atbo, sakantikon anga mol·molenga. Maina A·chik YouTuber, A·chik YouTuber-rangko an·ching sakantin dal·atna gita nangchongmota. Aro man·genchim ong·ode ia video-koba share ka·atna gita gualpanabe. Sakantikon mitelbea.